Dekɔnu ƒe ɣeyiɣia mee míegale kokoko ye magblɔ be egbea míaƒe asi gaka mía mama yi ke nye mamagã abotsitsi evelia le mía gbɔ. Medi be míage ɖe eme gblẽ kple míaƒe nusɔsrɔ̃wo ku ɖe míaƒe amagbewo alo atikutsetse ɖeka eve aɖewo ŋuti. Ta zi geɖe míenya nyuie be nenye be wòva alea, etena kpɔ be yeafia nu mí ku ɖe míaƒe amatsiwo, atikutsetsewo kple nu yi ke hiã na amegbetɔ ƒe agbe didi. Mama, míedo wui zɔ na wò. Mama egbea mídi be míage ɖe míaƒe atikutsetsewo me kple amagbe ɖeka eve aɖewo. Míadze egɔme kple enu yi ke míeyɔna be tomatoes. Nu kawoe nye nuhiahiã alo tomatoes ƒe viɖe ne amegbetɔ? Míenya be tomatoes míeɖunɛ. Vɔ neva abe dɔdada ƒe akpa dzi kple kpekpeɖeŋu nana amegbetɔ ƒe ŋutilã, tomatoes ya ƒe viɖe ye nye nu kawo? Akpe tɔgbi akɔsu edo dzidzɔ nam. Magblɔ dada te be eʋevi ɖe sia ɖe ke tɔgbi akpɔ akɔsu kpɔm le gaƒoƒo ya me ma magakpɔm le xaa. Nenya nyuie be ŋuʋãnyenye aɖe ƒe mɔ ye ʋu tɔgbi akɔsu le ema ƒe akpea mino dame tɔgbi akɔsu. Egɔme nane bu mi dzidzi sugbɔ mi mekpɔm o. Menya ʋatso kaka be nyae nye nya ya o. Tɔgbi akɔsu Mawu ne yra wò gbã. Mate ŋu ana asi wò ɖe amenuveve yi ke nèkɔ ekpɔm va da ɖe dutoƒo. Míako enya wawlawo nɔ dodomee ta. Vɔ enyawo katã nye nyateƒe. Tomatosi ƒe nuwɔƒea elolo. Nu ka tae wòhiã be mama gabotsi nako nunyamɔ ya ku ɖe tomatosi ŋuti akɔ ɖo ɖa? Míedzɔ ɖe agbe mea, taflatse esɔ ɖe ƒe gbegblẽm na ame sia ame ale gbegbe. Nu kae nua wɔ? Nyɔnuvi yiwo gbɔ ɖe kpɔ domi fia atike manya atsikoko zãm wole. Kokɔ kpende ƒom nyɔnu atsuƒe alo nyɔnu aƒedzikpɔlawo si. Meɖe kuku da nye yi ke nekpɔ le gaƒoƒoea me navi dzi tomatosi loo. Ewò ɖevi ɖetugbui yi ke le kpɔdomi, meɖe srɔ̃ ne evi wɔ matsi ya medzi dze ge na wò le tɔgbui kple mamao ƒe ŋkɔ me, meƒo fi de o. Be medzi dze ge na wò. Nyɔnu yiwo ke nye esrɔ̃tɔwo le atsuƒe kpɔ aƒe dzi ya, woƒe matsi nye matsi ya. Danye ʋu du ɖe tɔgbui akɔsu dzi, eke ge ɖe ŋutinye nu. Yi navi dzi tomatosi. Meɖe kuku fɛ na ame nenema ɖe kua le eme. Dze gbagba nàwɔ tsi dzodzodzoe aɖe nàkɔ kɔ ɖe tomatosi ya ko nefa dzi. Ko nɔ ɖokuiwò gbɔ kpɔm abe nyɔnu ƒe fiase me ene. Awɔe be gbewotsogbea, wɔƒetɔ ŋutsu akplɔ wò ɖo ɖa. Mègatsi ke yevu ƒe tsikemewo zazãtɔwo kpɔ ge aŋlɔ be o. Ye nye nu gbãtɔ. Tomatosi ƒe makpa, tɔgbi akɔsu. Tomatosi ƒe makpa enye nane yi ke taflatsi ɖeko míenɔna anyi gaɖewo me ko be ɖevi aɖe yi abo. Ewɔ ame yi ke nye kpɔm gaƒoƒoea me ne viwo yi abo. Nèdi be agbe neva eme hafi aʋu dua koe ɖo. Efi be yevu gbe no be ɖevia yi ɖe koma. Ɖevia yi koma. Ye nèdi be agbe negbɔ va ɖevia me hafi akɔe aɖo ta míaƒe hospital alo clinic-wo alo dɔyɔƒewo ame ɖe kuku nava dzi tomatosi makpa tugui alo tui nam. Fie ɖe ŋku dzi kple ŋɔti me ne ɖevia le ma dzidzi me ɖevia agbɔ gbe ava eme me. Tomatosi makpa me. Ke míage ɖe abe míaƒe nuɖuɖu yi ke míeyɔna be ebli. Eblia, eblia ŋutɔ blibo alo ebli ma, ma ale yi ke míewɔ bli hekpɔ ma le bli me yi ke míekɔ ƒona kokoe, míekɔ ɖana kple toto ma. Míakpɔ hã ƒe nuvanyenye ne míege ɖe dekɔnu me. Akpe. Le dekɔnu me subɔsubɔ me kɔto ma, ebli, ebli mɔ yi ke wokɔ ɖana akplẽ loo alo akɔ ƒo kokoa, Enya amɔku ƒe atike aɖe yi ke ɖena asrã alo fever traɖitɔe. Eɖenɛ ɖa ŋutɔ. Nu ka dzi ge nèle akɔ wò ŋumae? Ewɔ ame yi ke etsɔ kpɔe, nyitsɔ kpɔe, ne eyi kɔdzi ko be fever, ne eyi ko be fever, ame ɖokui nave dzi amɔku, nàdzi negbo nàfee na. Wòe ne mabe votiki go ɖeka pɛ ene, nui ne ŋzi etɔ̃ le gbe ɖeka me. Efiva ɖɔ ge. Efiva ɖɔ ge. Ke míage ɖe atikutsetsewo me azɔ. Míadze egɔme kple aɖiba. Akpe aɖiba ƒe atikutsetsea? Akpoxɔnue nye ɖiba ƒe atikutsetse. Leke nèzã ge hafi wòanye akpoxɔnu nɔ? Ɖiba gbogboevi sue ko. Meɖe ku dzi nam. Leke nèɖu ge? Nàdzi mitsingoɖo alo ewo ɖeka pɛ akpe ɖe eŋu. Nànɔ dada dzidzi yi ke nànɔ amama abe mía míenya ene. Ke efɔ fɔfɔ me ko eɖu nu ma do gbe ɖa ɖe ta eɖui. Enye akpoxɔnu aɖe nèko protect ɖokuiwò. Ŋgɔgbe yi. Efi be aɖuba ƒe kutsetse yi ke meɖi o, metsi o. Suetɔ ma ko eya vana hafi gãtɔ vana. Ee kple mitsingoɖo ɖeka evɔ. Akpoxɔnu wònye ne vidzɔvi tso ɖo. Nene ƒe aɖiba kua ke, ekua le emea, meɖe ku shie, ɖiɖitɔ ƒe kua kɔ. Ɖekua le me nasiɔe wɔ fu na enyui. Meɖe kuku tui nam. Kaka ɖovia ɖe nakpe ɖe enya navɔ kli le dɔme ne ɖeviwo le gbegbe. Dɔmekplevi. Amewo míegblɔna be dɔmekplevi. Dɔmekplevi. Ok. Ke míakpɔ nu yiwo abe amango alo mango. Yo. Le atikutsetsewo katã me, mango, kɔɖu, bladzo, aŋtsi, atɔtɔ. Abe nu ma wɔna ʋegbe dom mele ta ne meyɔm nenema, menya be tɔgbia kɔsu egbɔna asi trɔ ge tso ŋuti. Nu mawo katã wɔme yi ke li ko wobe etsɔnɛ kɔdzi ko wobe vitamin C vɔ le lãme nu, vitamin A vɔ le lãme nu. Meɖe ku na vɛ dzi ŋmɔ lo. Brenda hã va bɔ ɖe mía si fia ne Brenda meli o, mía tɔgbuiwo tonɛ le tome. To nu ma kple eƒe kua ɖe trɔ le ŋu ko tui kple kua. Meɖe kuku nɔ nom na. Hafi nanui nakpɔ vitamin C alo vitamin A, ŋdi kanya eno ge abe breakfast ƒe nuɖuɖu ene, eŋuti, leke megblɔ gee? Ŋdi ƒe nuɖuɖu ene kɔ. Woaɖui ɖe ŋdi ƒe nuɖuɖu teƒe na de asi ne ga wuieve hafi nàɖu nu kpekpe. Ne wò nu ma tu ɖe ŋu abe ɣleti ɖeka enea, kɔsiɖa ɖeka heka, kɔsiɖa ɖeka heka, awɔe be ne èyi kɔdzia, vitamin C, vitamin A ƒe shɔti ma akpã tɔgbi akɔ. Agba mede agbe kakaka. Hafi maɖe asi le ŋutiwò nàdzoa, medi makpɔ be mía ame yiwo ke le megbe trɔm de míaƒe dekɔnua, nya ka tututu ye le asiwò na wo? Akpe. Mana ne xexea katã nanya nyuie be Mama Gabotsi be dekɔnu ame aɖeke metrɔna megbe denɛ o. Ne etrɔ megbe de dekɔnua ke fia be egbe dzi o la. Ame dzilae nye ame ƒe dekɔnu. Nenema ke Mawu ya ɖo mí ɖa ye nye míaƒe dekɔnu. Egɔme nye be Mawua mí mekpɔm o. Ke gbeɖiɖi aɖe ya va awɔ seselelãme no ta dekɔnu. Ta mena ne nane ʋe viwo katã nakpɔm le gaƒoƒoea me ado dzesi le tɔgbui kple mamao ƒe ŋkɔ me be ne ebu wò dekɔnua ke ebu wò dzɔdzɔme ƒe nunya. Ta mi le dzɔdzɔme ƒe nunya mɔ ɖe asi kɔ dekɔnua eƒe nu vanyeƒea eli. Eƒe nu vanyeƒe li. Mía mama abotsitsi evelia ye kpɔm nèle. Mede akpe manya gblɔ na míatsɔ gbetɔ se ɖe teƒe ya. Míegadzi yi ge. Eme nenyo na ame sia ame. Bye bye.